diri sa atong channel Pirot Haranista, no? Yari naman kita magdulong sa inyo live, no? Diri sa atong channel Pirot Haranista. Okay, no? Magadulong naman ako sa inyo. Ini pag-uwa naman natin ini naging dihon-dihon nga ambahanon nga nagatigulo wala sing himaya. Madaya ang binibihin mo, kagihutan sinipatuhan, maghamili higit katuli sa kasing-kasing ugit-itigan. Makaglipay sinindughan nga nagapanghay-hay, adlaw kag gabi ginahanduraw ang matampis naton nga mga paglaluay. Ano ang tulos sa kabuhi ko kung wala ka sa akong mundo? Kay naglatong na sa kasing-kasing pag-ibog matutoy sa imo, kag ikaw biglang makapaugdaw sang kasakit na ginadala-dala. Gani palangga tamta pahalipaya, ining makaluloy nga nagahigugma. Mapunggal sa lubos nga kalisdanan, sa ikaw ang nagkaliban. Bisan sa pagtulog natin, biyara ka sa dalambuhanon, kay ikaw lang ang ginapanungkot. Bangon ikaw lang ang makapahanas, sang pinpilin ni mo nagkagha. Mas bali pa ang kamatayon sang sa ikaw matulad, kung ang akong kabuhi walang sinhimaya. Luha ko dili mapunggal sa lubos nga kalisdanan, sang ikaw ang nagkaliwan. Isang sa pagtulog natin, biyara ka sa dalambuhanon, kay ikaw lang ang ginapanungkot. Bangon ikaw lang ang makapanas, sang pinpilin ni mo nga kagla. Mas bali pa ang kamatayon sang sa ikaw matulad, kung ang akong kabuhi walang sinhimaya. Mas bali pa ang kamatayon sang sa
wala sing himaya. Okay, no? Nung ito, no? Ang bahanon ng nagatikulo, wala. Sing himaya, no? Pasensya ka mo, kaya daw medyo kakarong-karong sa bunga, daw mapusdak naman ng ulan, hindi gid malipat kada hapon ba? Sige lang, okay? Ini ang bahanon uli, nga ginpangabay gid sa itong nagligad, nga ay naman lambutan, no? Ang nagatikulo, ginbutang-butang. Para gid sa nagpangabay sa siningaman. Mapait sa mata ko, lumusot ko sa mga luha, kasing-kasing ko nagkabako. Kung hindi ikaw makita, oras ang kahaponan ng adlaw kahinunod na, dinagdao ako kapuhaw, kag sa imo kapalaka. Walay sabayan, bisan mo ako bayaan. Walay sarap utang-utangan, dughan ko'y magintilasan. Mamukot sa dalang, putsan lang sa panyong sida, nagdunong mo karon sa pagkong hinigugma. Walay sabayan, bisan mo ako pahiyaan. Walay sarap utang-utangan, dughan ko'y magintilasan. Mamukot sa nalang, putsan na lang sa panyong sida, kagito mo karon sa pagkakong hinigugma. Sa pagko mong hinigugma. Okay na? Ngunit ito, no? Paano ang gindulot nato nga ginapagabay gid sa aton mga tortura, no? Antes naman gali kita magpadayon, no? Yari anay gali, no? Mahang ano naman kita anay, no? Sa aton mga pinalangga naton nga nagasunod gid sa sining kalingawan, no? Labi na gid ang aton mga pinalangga mga OFW, no?
sakay Ma'am Miri Ricabar, kasubong man sakay Ma'am Health Chances, no? Kag sakay Ma'am Gina Moneva, kasubong man sakay Bian Bubutan, kag sakay Ma'am Emilien Pedrigosa. Ngayara sa New York, no? Okay, madamo na salamat, no? Kag ilabiragit sa ato ng mga kabyanan dira sa Kwan, no? Sa Limiri, no? Yung hapon lang dira sa inyo, no? Sa mga Pitzilian Familia, sa mga Gonzales, no? Sa mga Kabakas family, mayong hapon lang dira sa inyo, sa mga Amangas family, at sa mga Piniro family, no? Mayong hapon lang dira sa inyo. Okay, padayon naman kita, Nay. Bato na kita sa pila mga shout-out, no? Gikan na sa pagbasa ni Divine. Long time no si Tatay Pirot, miss you, hambal ni Jemar Piano. Happy watching sa kay Joe Marino Muscle. Tay Pirot, pa-request ko pandemya. Salamat, hambal ni D Bunkers. Happy watching. I-prepare na naman natin. Nung Pirot, ma-request lang ako sang isa ka ambahan on stow away nga Tagalog from Eri Gilienes. Tsaka yun, Gilienes. Yatamya ko family Larsenia sa Barangay Anabo kag Barangay Imbaulan, Lemero, Iloilo from Roger Larsenia sang Antipolo City. Happy watching sa kay Larry Pardoria. Pardorla. Happy watching sa kay Marvin Dulaw. Mayong hapon pa request ako tay sa kampo nila Jo para sa tanan sa ama na mga pwede mamunga. Salamat nami kanta kay including disabled captain. Sana. Mga kahulugan ko no. Awal ni Barrios. Pa-request ako tay ha sa kampo nila Jo, balya kampo niya. Happy watching sa kay Inday Lisel. Dahil, may hapon lang. Happy watching man sa kay Malimit Lawrence mayong hapon. Ay, ngayong hapon lang kalit sa atong mga biyang nasiko, no? Si Fidel Arabis, no? Ngayong hapon lang. Ambot kung yara na sa wifi, no? Mayong hapon lang da sa inyo nung Pirot shout out sa inyong lahat dyan from Ayumans TV of Pasig City. Happy watching. Okay na? Yari na kita, no? Mga magkadulong naman sa inyo. Sunod sa inyo maging pangabay, no? Ng mga ambanon. Ini, at least may nakagustuhan sa sining ginimo-imo na ito na nagatigulo pandemya, no? Yari para agad sa imo. Kaya tungod kay timpo imasang pandemya subong, yari para agad sa tanan-tanan. Napamangkot na lang sa katugalingon kung saan matapos ang atong pag-antos. Maayo lang ang yara sa pwesto, kagalagyan sang bulik sa pigado. Mga grasya nga gikan sa gobyerno, sila gid ang una nga magabinipisyo. Ano ay hanang madangtan nato, labi na ang mga pamatan mo. Wala kita sing mahimo kundi manghayhay, subong sa
ang kandila, amat-amat nga nagalunay. COVID-19 na magkasulong pa, nga nagdulot sang kalmong sa kapawa. Ano pala ang imong tinutuyo sa mga Pilipinhon nga lubos ang pagbabago? O pandemya nga tumang kapintas, nga naghalit sa pupos na Pilipinas. Tama na ang mga pagtampalas sa mga pumuluyo na halos na makatibawas. O pandemya nga tumang kapintas, nga naghalit sa puros na Pilipinas. Tama na ang mga pagtampalas sa mga pumuluyo na halos makatibawas. O pandemya nga tumang kapintas, tama na nga pagtampalas sa Pilipinas. Okay no, mo ito no, ang pangabay ng bahanon ni nagatikulo pandemya. Yari pagit ang isa kagin pangabay no, ng bahanon sa Tagalog na version, stow away para gid sa imong nagpangabay sa sining bahanon. Stow away, galing pa sa Cebu, napuntang Maynila, maghanap ng trabaho. Magandang hinaharap, aking pinapangarap, mag-aral sa gabi, sa araw magtrabaho, upang naman masinso. Sa pilang matatanda, kanyaya sa tiyakan, may nilalaga, mayroon din na mapala. Sa pagkakaalam ko, sikat Bonifacio, nag-aral sa gabi, sa araw nagtrabaho. Tingnan mo, naging hero. Aking pinuntahan ang bawat tanggapan, tao siksikan, lahat ay nakaabang. Aking dala-dala ang high school diploma, gentleman surihan, meron na unang tagalinis na mesa. Lumipas ang buwan, parang basahan, pinangitirihan, wala akong malapitan. Bulag sa lansangan, pilit kong inabayan. Kapatid kong gusto mo, magsusyo na lang tayo. Tara na sa kalyero. Ako ay kumanta, ang bulag kumita,
Okay na? Namuyan to no? Ang ambahan ng nagatigulo. Naging pangabaygit sa aton mga viewer no? Ang nagatigulo, stow away. Minsan na ang iyang title English ko, ang iyang lyrics, Tagalog. 1978 pa nato na-record sa muna, no? Okay, antes makita mo pala yun, puwayo ay na yung inyong alagad, mabato naman kita sa pila ka mga shoutout ikan sa ating mga kultura. Tay Pirot, pa-shout out po sa Sariego family. Tay lihog ko kanta sino ang dapat basulon. Salamat from Boboy Personal Vlog. Happy watching. Okay, ganun. Tay Pirot, pa-request ako langit kag duta. Salamat hamal ni Jemar Piano. Sadya hindi ako doon nalipat ako sa naman, no? Kaya Inday, iyan na sa anak namin kantam. Tatay Pirot, patamya ako sa Gallego family sa Gimaras from Jetro Gallego. Shout out sa kay Joel Balia ko na sa may Manila gantaw sila. Ay, Ma-request sila kuno ano dia? Ano dia? Ay wait. Si Nunong Balia, Bingkay Balia kag sa akong mga bata hamalya. Shout out ko na sa ila. okay, ano request na? Way. Sala ako niya ano dia? Namata-mata ko sa message. Pasensya na kung sala ang mga spelling ng iba kay tungod Google Voice Typing ang ginagamit ko. Bulag kasi ako, ha? Ang bal ni Eli Barrios ang tag ano kanimo request kang kampo ni Ladjo. Okay, pero Tay Pirot mayong hapon, Tay Pirot request lang ako Pilipinas ang luwason. Thank you Tay Pirot, always keep safe watching from Tondo, Manila. Halin sa kay Banyas Vloggers. okay. Makalingaw nga Domingo sa tanan pagitan ni Idol Pirot Harana hawal ni Malemet Lawrence. Mayong hapon Tay Pirot, Tay patamyaw man kay Nanay Indang kag Tatay Nuknuk sang dulunan Pilar Kapis gapamati sila subong salamat gid more power sa imo programa. Sa inyo kalitan tanan, no? From Malon Basito, happy Sa inyo watching. kalitan tanan nga naga-monitor dire, no? Palihog lang share sa mga kabyanan. Nga hindi lang pagpilitan ko wala kaya sing gusto. Ang may gusto lang. Sugiri lang sila. Shout out sa kay Reynaldo Diala, president sa Batuda diri sa Bakong Negros Oriental, ang bal ni John Ray de la Cruz. Pa-request man Tay Pirot sa hulaton ko ang pag-ugsad sang bulan, request by Nanay Indang sang Pilar Kapis, dulunan Pilar. Okay, karon. Okay na? Okay, dali. Untan kay ito lang. Mga request nila karon kita matatapan. Okay. Para kita sa nagapangabay sa siningang bahan nga nagatigulo, kampo nila Dio. Sunodon lang ako. Sa higad sang sapat, sa kamunilad, may tuwiting manok na ginaharado. Lalo tumalapit sa ligaw, nanakis man sila sa kamot yang tuon. Inasang apa, sinulat sang ampo, binasa sang bulan na mati ang bungo, testigo sang dugo sa pagkamaluko, naakit ang luko, ay pilit katinggo. Kinuha ang gitara, nang kinalipan, kinuskus ang tinta, ang tarso na bagay. Umapot ang sungi, kinantahan mulay, tutok kagipian, amo ang nagsabay. Duman, ugangan, daw malupot ang akong dukan.
Ngayon ka sa salmulan, gintigay sa tersyuhan, kukumata sa rainahan, kung makumadumduman, pupupunan ukangan, daw malupok ang atong dughan. Tungod sa kapag-initin siya, sang bayaw ko nga dughan ko kapulurya. Tukangan pamanggani, sang biras ko nga sungit, dughan ko kay daw mabisip. Pilit ko nga ang puson, asawa ko nga hapon. Anhon kay swerte na ko. Okay, ano ito? Ang git mga bayan ng maron, malagatong tulong. Sino ang dapat masunod? Ang pagbibilang pinikanan, katamis ka patat na pasimpalada. Kapit susang anak kinahinapunan, kag napamugal pa, kag napamugal pa sa mga kahapyanan. Maayo man madani ang paggusto-gusto, kaya hindi ka payang tawag na brigado. Kapang kung mapuyo sa mata mo nga isyo, halos na katon, halos na katon na katon na sigo. Kapatid na tangkong sa mga kabataan, ang pagsakripisyo sa mga tiniranan. Kung nanong trahedya na pakipatuan, lamang mapan, ako lamang mapan, ako mga kadungganan. Sino kita lang dapat pasulong, kung ang mga anak ng mali na pasong. Ang sobrang kahigpit hindi man makaroon, yarap lang sapat, yarap lang sapat sa kapugarin mo. Hindi man mababaso ng mga kinikanan, sa pagpinagusto lang sa kabataan. Kaya ang pagpalang ka na pagpakit sa dughan, ngasang kasing-kasing, ngasang kasing-kasing ginatuyan. Makalikaw lamang sa mga pasulay, kung ang mga anak bastante sa laligay.
Okay na? Muyad to no, ang pila ka mga ginpangabaygid sa aton mga pinalangga ang mga viewer no, diri sa aton Kalingawan. Pero taran ni sa fan page no. Pero taran ni sa channel no. Talang ta ba? Sige lang. Nawala nyo tayo kung isa nagkakatalang man tayo. Di pa, Merkulis, gali Domingo. So, okay na? Antes naman kita magpadayon. Yari naman nanay. Ang pila ka mga shout-out ikan sa atong mga tutura. Happy watching sa kay Astro 07 channel ha. Hamayong hapon. Good PM Idol, pero shout out ko akon Brad Noki Espinosa nga nagalantaw pero harana live sang Barangay Mapili San Enrique Iloilo. Request ako kanta handa sa pagbaton. Salamat gid hambal ni Liberato Espinosa. Love ka ni Papa at Uncle, pangarap nila makita ka hambal ni John Ray de la Cruz. Taga Negros sila ko no. Okay no? Yari pa kita. Ang isa kang bano lang yung pangabay no. Ang nagatigulo. Hulaton ko. Para kita sa imo. Hulatada. Kung halos pa lamang magdugo nga magpailayo ka na, hindi ko gitsara mabago kag mahimo nga kalimtan ka, walay iwan nga igabi. Kundi magpakapot ka na lamang, utuwag ko saksi pang sa bulan sa kung ako ginsumbahan. Mag-ano kita ko pananggan kung imo pagkakalimtan, bisang bato pa sa putot ko, hindi ko man ikaw mabunggan. Apang nilang ang puton ko nga magpakapot ka na lamang, hulaton ko ang pagsad naman sa bulan, basit mo nga mahal mapukat man dala-dalaho ang kasod ko ng kung daw pili ko na gitmaantos ang magpuno sing isahanon, igatugyan ko na lang sa langit kung ano man ang aking madangakan. Hulaton ko ang pag-usad naman sa bulan nga nanging saksi sa hangganan, mapukat man dala-dalaho ang kasod ko ng kung daw pili ko na gitmaantos ang magpuno
sa bulan nga nanging saksi sa tanan. Okay na? Ito na ang pagkabaygid ng bano, na nagatikulo ang hulaton ko. Kaya pagit ang gitpangabay pagit no sa aton nga amigo no, ablagi ang isa no. Nagatikulo no. Pilipinas ang luwason. Virus nga labing dalitan nga nagdala sang kalalatan ang hagit mo sa kalibutan ginasumpa sa mga Pilipinas gahilibiun sang natangtan sang Pilipinhon halos tanang masinulubon imol man po manggaranon adlaw-adlaw gabi-gabi wala sing mahimo kundi magtangla sa langit at magpangamuyo o Diyos namon nga maluluyon luwasa kami tanan sa mga kalalatan upod sini nga ambahanon ginatandog ang balat dapat di magiliog yun kag mag-isa ang Pilipino mag-ampugit sa Ginoo nga kitaan sa buong sa mapintas nga COVID-19 Pilipinas iyan luwason adlaw-adlaw gabi-gabi wala sing mahimo kundi magtangla sa langit at magpangamuyo o Diyos namon na maluluyon luwasa kami tanan sa mga kalalatan upod sini
luwason sa mapintas na COVID-19 Pilipinas. Ang luwason Okay na, no? Mo yan to, no? Ang ginagabaygin ninyo. Okay, mga bayan na pa. Quits na tayo. No? Ako bawa, Tagalog pa. Malaming pinong-batom lang na. Sige. Okay, no? Padayon na ng kitanay, no? Shout out naman kitanay sa pilat ng mga atong mga viewer. No? Okay. Shout out sa Herrera family sa Balingasag, Dueñas, labi na gid kay Tuto Andoy, always naka-tune in sa imo habal ni Jeline Herona. Thank you. Happy watching. Idol ko gid ikaw sir pero tamal ni Ronald Asong. May mga asong damo to sa kwan. Sa among to sa limiri sa mga asong damo. Tayo pa request kami mudo sa mal ni Jeline Herona. Lipatan mo na kanta mo mudo say. Taong na naman di. Pwede ka request di buenas nga di malas, di ko sure kung insakto ang title ha, mal ni Ronald Asong. Sakto ah. Apa siya? Ay. Ano to? Gamay mo lang. Ano ganito ko no? Mudos no dahil lang ay kita ko tadi. Ano ganito kay natong kon nga isa? Una akong to eh. Samtang Nilang ang taong ko be. Kung anda sa pagbaton, ano to isa? Dahil di ang pulaton ko tapos naman tapos na ano pa? Diba? Pilipinas ang luwason tapos naman. Tapos na. Ay, excuse me. Wapawik ka nagtigab na ko. Gaway na. Ano pa kahit tayo na? Langit kay dutaan na dyan. Dapat basulon tapos naman. Naman, ayaw ko pangita diya. Ayaw. Arit lang ano yun. Hindi malas niya de buinas ah. Una mo. Ako sagap mudos mo. Analista mo to aw? Ano? Mudos? May ari na di kay ambot mo nalipatan ko kung hindi ay damo na ito. Sige lang, ari na gid lang ano yun. Ang idulong natin sa inyo. Eh daw ang nag-artikulo, no? Ang ginahidlaw. Ginahidlaw ako sang hakos mo, ginahidlaw ako sa halok mo, diin ko nabala pang taon ang masadya nga tinihon. May paglaong paayhan nga ko patawaran mo sa pihak sang tanan nga hayang na ang kaiban ko. Apang saksihang Diyos nga ang tanan na hinusulan ko, kung tanim magbalik ka na sa akon nga luyon. Ginahidlaw ako sa
sangkutan. Sanglit ikaw ang nagpahilayo, apang adlaw gabi permitir pinapangamuyo nga magbalik ang masadya naton nga pagtuyo. Ginahidlaw ako sang hapos mo, ginahidlaw ako sa halok mo, diin ko na pala pangitanong ang masadya na ininom. Tuman nga katungaw, kagtuman nga pagbago, ginpatiyak sang dukhan, yung hilay nagpapahilayo, apang adlaw gabi pirmi pinapangamuyo nga magbalik ang masadya naton nga pagtuyo. Ginahidlaw ako sang hapos mo, ginahidlaw ako sa halok mo, diin ko na bala itanong ang masadya nga ininom. Ginahidlaw ako sang hapos mo, ginahidlaw ako sa halok mo, diin ko na. Okay na, no, ito no. Ang bahanon nga nagkatigulo, ginahidlaw ako. Yari pagid no, ang pangabayigid ng bahanon nga nagkatigulo, dibuinas, dimalas nga dibuinas. Ingakong pag-ibig na daw isda na namaragyan. Sige ang ibig ko pero wala sinakuha. Ingakong na negosyo datayan lang maputo. Ewan akong bintang yagang nagkapalagyo. Sang ako ang naglabay, sang may higala, sang baybay, hinahiglan, may na may ganyan ay at sa aking pagkapanilay. Lima parang
Okay na? Muyat to no. Paano mo nagatigulo, di malas na gibuinas. Sana lang kakanta kayo. Ha? Mga pinadlan? Isa, dua. Oo. 6 minutes na to. Okay. Kaya basi kung mapananta na makaruka. Terus kita padayon na, yaran naman ang pila ka mga shout out nikan sa aton ng mga kauturan. Like may ano. To Ironman. Idol, pero request ako kanta bulan sang tigkiliwi. Ambal ni Liberato Espinosa. Idol, pa-request sino dapat masulon or mabugnaw ang lasang huwit kami hambal ni John Ray de la Cruz. Okay no? Bali, doon na lang kakantang idolot natin sa inyo, no? Na kayo basi mo, after naman takaroon sa ang India mo, no? Kaya bala nyo, ang signal diri sa aton, daw medyo naga-bisyo-bisyo la. Kaya basi, karoon, kanugon lang sang pano, sang mga timpo, no? Okay no? Happy watching sa kay Lowy, dyan sa may Helsinki, Finland. Okay no? Kaya ginapangabay kita din ang bahan ng mga nagatigulo, mudos, no? Bago kayo kung nani nga ma-review ba? Sige lang. Kabaya ba nga hindi ako magtalang krong? Okay. Para gid sa imong nagapangabay sa inyong bahanon, nagatigulo, mudos. Bulawan sa mata ko, langit ka sa dughan ko, teras ko git ang paghigugmano, apang pisti sa busa ko. Ang matahong mga dagway, kagbayhon nga walay anay, upod sa yubong mong makabalani, salot sa akong kabuhi. Wala gid ako matungtong na mahimo gid mo sa akon. Kung ang tanan isa lang ang Diyos, bahala na ang mahal na Diyos. Nag-aakit ang paso, ulihin na ang hinunso, sa mahusay mga pagpapuno-puno, napapati mo ako. Wala gid ako matungtong na mahimo gid mo sa akon. Kung ang tanan isa lang kamo Diyos, bahala na ang mahal na Diyos. Nakapuna ang paso, ulihin na ang hinunso, sa mahusay mga pagpapuno-puno, napapati mo gid ako.
bahala na. Ang mahal na Diyos. Okay na? May ito no. Ang kinpangabaygid ng bahanon. Nga tigulo, mudos no. Kaga bilang pangatapusan na itong bahanon ng gadulot sa inyo. Ano kayo ito gina? Gali. Okay. Tikiliwi. Ati Kliwi, gali. Okay, para git sa inyo. Kapangabay sa inyo, no? Kapinta, mabugnang talo kung may nato nakanta. Ini gali, no? Kay bulan na kitang gawas kung sang Tikiliwi, no? Ari ay, para git sa inyo. Umpisa sa bulan sa Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Bulan sang Tikiliwi, David, Nagipon, Agosto. Among ini na pinulan, ang tuman pamigado. Maayo lang ng manggaranon, kay makauhay ang pag-ihon. Sa timpiyo ko inulimdi, yan naman ang sangkig alani. Lipay ang mga langgi, kay manaho naman ang whisky. Makalag sa kanilang ininom pagkagabi, mag-isip yung nagbilin sang parati. Pamulkin na nagkaangan sa kasangahinti. Pagdisimplito dumag-inero, magatayon pa ang mga tao. Pag-intra lang sa Pebrero, nagkalito naman ang tila ulo. Ang sikong kaping, inagyan sa tungko. Babay na lang ang gasto, ito naman sa ulo. Kay inutahan pa natin si Porsyento. September, pinapinapin, ito naman sa sikalan. Kakalitay ang mga tiyangkin, kay malako naman ang whisky. Nakalam sa atlaw, minong pagkagabi, pag-isip, yung ibilin sa parati, pagkakay nagataman at kasangahinti. Pagdisimplito kung mag-inero, malitayon pa ang mga tao. Pag-intra bulan sa Pebrero, nagkalito naman ang tila ulo. Ang sikong kaping, inagyan sa tungko. Babay na lang ang gasto, tagal naman sa ulo. Kay inutangan pa rin si Porsyento. Kay inutangan pa, binhi kag abulo. Okay na, amo yan ito no, ang atong pangatapusan ng bahanon nga dulot sa inyo, no? Kaya medyo daw ginagawa na kita sang timpo, no? Dili lang na kita kutob sa masunod naman kita nga Domingo, no? Ginapasalamatan ko ang inyong pagsubaybay sa sining atong kalingawan. Harana live diri sa atong YouTube ukon sa atong channel Tirok Haranista. Okay, maraming salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan, no? Bye-bye.